Vaˇ meuˇ a ngeu shaw k'awꞈ hk'a peuˬ, yaꞈ k'awꞈ hk'aˇ. Nyi awˬ chawˇ pa teˇ hpaˍ ngaˬ nehˬ, chaw loꞈ le yaꞈ k'awꞈ hk'aˇ nawˬ hawꞈ, yaꞈ k'awꞈ te tuˉ kuiˬ shaw k'awꞈ hk'a peuˬ, ตัดหมดแล้วนะครับ ตัดออกไปหมดแล้ว ทางเดิน ก็จะเป็นลักษณะนี้ chi hk'e yoˬ mehˍ. Vaˇ meuˇ teˇ hk'awꞈ ve teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ, a ngeu teˇ hk'awꞈ ve teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ k'a ve, hpu daꞈ kehˬ daꞈ jaˇ. Yaꞈ k'awꞈ hk'aˇ, shaw guˆ baˬ leh shaw k'awꞈ baˬ peuˬ leh a shu yawˇ yehˬ k'awꞈ Mvuhˇ nyi k'ai la yoˬ. Awˇ naꞈ liꞈ hpaˇ ngaˇ naꞈ liꞈ gaˬ la. Ngaˬ meh htaꞈ nehˉ kehꞈ, chaw vaˇ meuˇ awˬ ga k'awꞈ leh k'awꞈ peuˬ la ha leh, k'aoˍ maˍ ve awˬ pa awˬ yehˬ awˬ chawˇ pa awˬ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ nyi nyi g'awˬ cawˬ henˇ ve ภรรยากับผม ประมาณ 2-3 ชั่วโมง ก็จะเสร็จ